Azul fell-awen, nuɣal-d arma ɣur-neɣ s Massa Tasaɛdit Bulil, yettelḥayen s tkadimit aɣerbaz Bulil, i d-izgan di tgemmut n Lejdid deg Waḍiyen. Tɛedda-d yakan ɣur-neɣ, txeddem amahil igerrzen deg wayen icudden ar usnugmu n umdan neɣ le développement humain. Tessufeɣ-d ussan-agi yiwet n tezlit s wazal-is, ad nemmeslay fell-as kan, ad tt-iniɣ. I Tasaɛdit, azul fell-am. Azul fell-awen, a xalti, fell-awen. Tasaɛdit, nesɛedda-d tizlit-agi Leqraya di TQ5 ussan-agi yezrin, maca ur yufan ad nruḥ ad tt-id-nwali, ad tt-id-nesmekti kan akkagi. Ad nuɣal ɣur-m s iseqsiyen, acu i kem-id-yessiwḍen, acu i kem-yewwin ad d-tecnuḍ asentel neɣ un thème yecban waki. Ihi, wali-tt-id, ad nuɣal ɣur-m. Atan nuɣal-d, Tasaɛdit, acu i kem-yewwin ad d-tecnuḍ tikkelt-a ɣef leqraya? Acu d-yewwin, c'est que tura ad twaliḍ, bon, la pression i ttɛicin les parents akked warrac-nneɣ, ɣef la charge i yellan di leqraya, c'est vraiment incroyable. C'est tout le monde, tout le monde ixeddem yesɛa la pression, tqellqen akken ma llan. Ama si tama n yimawlan, ama si tama n yinelmaden, ah? C'est ça. Ama si tama n warrac, oui. Akka i d-nesla i tezlit-agi, inelmaden ttcetkayen-d aṭas les matières i yellan, ils sont très débordés, u neẓra d akken agrud ilaq ad yurar. Mačči kan, tesbabba aṭas, aṭas les charges deg wallaɣ-is. U daɣen imawlan, akka i d-tessefhem tezlit-agi, ladɣa tayemmat, lxedma deg uxxam, rnu-yas tameddit ad tɛawen imawlan, arraw-is. D ṣṣeḥ, d acu i yettawi-d une pression énorme. Donc, kenwi, kemmini, c'est un appel d'un SOS, ma d-nenna akka, neɣ akka? Oui, surtout les parents, wid i yeǧǧan cwiya arraw-nsen. Donc, même si le programme il est trop chargé, donc ils sont obligés ad xedmen le programme-nni, mais tzemreḍ quand même ad teǧǧeḍ cwiya arraw-ik ad nefsen, mačči juste ad yaweḍ kan si lakul yeɛjeb iɛeddi, tessirt teqqimeḍ ɣer ṭṭabla ad teɣreḍ. Parce que, par exemple, ad yuɣal uqcic-nni ur yettḥemmil ara leqraya, c'est pas, ur yettwali ara d lḥaǧa i t-inefɛen, mais au contraire, d lḥaǧa i t-iḍurren. Kemmini Tasaɛdit i yesselḥayen takadimit n Bulil, kiki n usnugmu n umdan, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d acu d tifrat, d acu la solution ad tt-id-tefkeḍ si tama-inem kemmini, i wakken ad ifaw uɣbel-agi? D acu-tt? La seule solution i yellan akka pour le moment, c'est que d imawlan, soit ad kkren ad xedmen ayen i yellan fell-asen i wakken ad asen-bdin lprogram, ad yennefsusi cwiya lprogram ɣef warraw-nsen, neɣ ad ǧǧen arraw-nsen cwiya tranquille, mačči ad ten-ttpusin kan, ilaq ad qqaren kan i wakken ad d-awin 10 sur 10 neɣ 20 sur 20, parce que c'est pas, mačči toujours ilaq 10 neɣ 20, yezmer uqcic ad d-yawi 8, yezmer ad d-yawi 7, ur tengir ara ddunit, c'est-à-dire ur d-yewwi ara 10 neɣ. Est-ce que ma yella win yebɣa ad t-id-ternuḍ, nekk wis tadwilt-agi a Tasaɛdit? Non, ur sɛiɣ ara awal ad d-rnuɣ. Normalement, nenna-d akk ayen yeɛnan kullec, ok. Tanemmirt a Tasaɛdit, akka i d-nusi ar taggara, mazal nuɣal ɣur-s ma yella d umaynut, si tama n tkadimit-agi n Bulil. Qqimet di talwit. Leqraya, c'est une chanson i iheddren ɣef la souffrance des élèves akked les parents, c'est la charge, le programme scolaire. C'est une chanson qui est disponible sur toutes les plateformes de musique. Donc, win yebɣan ad s-inzeh, ad iruḥ dans une plateforme de musique, ad yekteb Leqraya, ad s-teffeɣ la chanson. Actuellement, nessewjed-as un clip, leqdic i nexdem daki, di Académie Boulil, akked HD Moula Amar, merci. Akked Studio Family, Saïd, je vous remercie beaucoup pour votre travail. Saḥit ayendin, ayendin. Merci. Et aussi, dernier, on remercie la page Wadia City qui nous soutient vraiment. Merci pour votre soutien. Saḥit ayendin, ayendin a Hamid. Merci beaucoup pour tout le monde, pour ceux qui travaillent. Ssarameɣ le clip-agi ad wen-yeɛǧeb ayendin, ayendin. Kunwi ay igerdan, a wen-nini afud igerrzen, afud igerrzen.